Air an Tràigh Iar ann an Solas, tha sealladh brèagha ann air Eilean Bhàlaigh. 'S e sgìre àlainn a th' ann, ann an Uibhist a Tuath. Agus tha e ainmeil cuideachd le daoine a bhios a' surfadh leis a' ghaoith. Daoine mar Aonghas MacIain. Ged nach fàs na h-Eileanan Siar uabhasach fuar sa gheamhradh, bidh iad a' faighinn gaoth gu leòr fad na bliadhna. 'S toil le Aonghas a bhith a' dol a-mach ann an gaoth sam bith, suas gu Gàile aig Bogha Phort Neart an Aoigh. Tha e air a bhith ris a' chur-seachad seo fad iomadh bliadhna a-nis. Mar sin, tha e air grunn mhùirteas-siubhail a chruinneachadh, a tha a' ciallachadh gu bheil an uidheam aige airson sìde de gach seòrsa. Leis na h-àite-stùir a chur ri chèile mus tèid thu a-steach dhan a' mhuir, bheir thu beagan ùine a bharrachd a' faighinn deiseil na bheireadh tu airson surfadh àbhaisteach. Feumaidh tu crann agus seòl ceart a thaghadh airson na gaoithe, agus dèanamh cinnteach gu bheil a h-uile dad ceart agus sàbhailte. Ach aon uair 's gu bheil thu anns an uisge, chan eil do spòrs a' crochadh air na stuaghan. Tha thu ris a' ghnothach anns a' bhad, fiù 's ma tha a' mhuir buileach ciùin. Agus le gaoth làidir air do dhruim, 's urrainn dhut seòladh gu math luath, aon uair 's gu bheil thu air na sgilean sònraichte ionnsachadh. Airson daoine a tha dìreach a' tòiseachadh, 's dòcha gu bheil muir chiùin nas fheàrr na stuaghan stoirmeil. Agus air tràigh mar seo, chan eil e ro dhomhainn ma thuiteas tu far do bhòrd. Ach cha chuir stuaghan dragh sam bith air neach-surfaidh mar Aonghas. Gu dearbh, bheir iad cothrom dha sgilean nas dorra a chleachdadh, leithid leumadaich mar eisimpleir. An uair sin, nuair a tha e deiseil, cuiridh Aonghas an stuagh aige air falbh. A bharrachd air surfadh leis a' ghaoith, 's toil le Aonghas tòrr spòrsan eile air an taobh a-muigh. Rugadh e ann an teaghlach Uibhisteach agus thogadh e an seo cuideachd. Ach tha e air siubhal gu farsaing anns an Roinn Eòrpa agus New Zealand. Ged a chòrd na cothroman sin gu mòr ris, tha e an-còmhnaidh toilichte tilleadh dhachaigh a dh'Uibhist, far an tèid aige na cur-seachadan gu lèir aige a leantail ann an àrainneachd eireachdail.